Kedei peirei ge, i ne lung ai keluage, i Christian tew makme zu ngua lu lung keluage, i ne kechingme zu ya ge gei lei. Apaume kang gau, Hera meram zu ngua ai, ’ngki meram zu ngua ai dege, Hera kellum dege, hegum ze, penui yang, anui yang, hegum ze, chei lu kai lei, penui yang kum lu kai lei. Anui ya, chak keduk a, ’mbun cheu, Hera hang pei ba thau mak lei, chai kamai u lei. Pei nei da, Hera hang pei nei da, gum kam ra mei, hekuak kam ra mei, chigene Hera tak pei lau, ’nsang chipau, chane rang lu sa sang ra lei lei. Zene, anui paume ramme, pethâu mak gene pethâu tew ze tew bi zene, mâ zu tew pe lak te lei. Hezu ranggia bi ze, anui Zeliangrong gu headquarter ge, aige anui pau tadangme ne, uige su sumai lamui. Zeliangrongme, tew rei tew bam ze tew ta ke lei. Hezieme Chînglangpeu, Heliame Napeu, Nrome pakechumpeu lei, apau ram ze kaichu herei tew thau ta lei, herei tew ta ke lei, ze suk tu be la lei. Azu Hera du chi ta lei, penui tew ta de lei. Zene, ranggia bi ze, aige Zeliangrongme gu headquarter ge, Hera ki tew ra ngau lu be le, Hera kanggia de lei. Zene, aige chame kang, name kang nangnui, Hera tâtewbe ge, hesui ’nsam de tew lau. Hesui ka'nsambe, kele Hera ne, Hera ne chie langbe, Hera ne lunei langbe, Hera ne ’ngking aibe, Hera ne lunei langbe lei. Hera kiangme sui ’nsam ze, tew mak de lei da, tesie sia de lei da, pang rabe pela la lei. Zu pang mak ge, hedui gum ne ngeu bak ge. Da anui pau paime ne, heleu tew lei. Ngeu bak ki dibe ze, ngeu bak ki point ramme luang luang ge, ngeu bak ki di lei, ze, heleu lei tew la lei, chigum ze. A sui ka'nsambe, tesie ibe ze Hera ne lunei lang lei, be, rasam sa lei.